Kita. Upasunda. Eh, Upasunda. Wani kita kangkah maring kakanta. Wani anak buka cai. Eh. Mapan Diah Nilutama kaka natanan wani kasidian wipraya pinaka wawistrin kaka. To né madan Diah Nilutama. Nilutama sing ada lihat mula beli né pantes ngelah, ha? Adi apa? Yai? Mengeke kena dewa. Adi wus mangkana ling yai to. Jia. Wah, wah, kaka. Hei, beli. Sing sal kadi sawas kakanta. Mapan natan mabener kaka pinaka stri Sang Diah Nilutama. Pas kedropoan beli raosan, mara badak isi munduh, gini Nilutama, pengurang Nilutamanya, sujatiné nak tiang, ané demen lagi. Eh. Eh. Yai. Eh. Eh. Yan mangkana enak. Ajurit kita, di kapan wani kita nglawan kakanta. Wah. Eh, Déwa, yan mula saja wani mai perang, ajurit lawan beli. Ija kena Déwa. Saksara! Mangké makarwa. Kaprang jurit ayuda. Ya. Oh. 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 Saya. Wah. Ya. Ya. Sunup. Iya, tejadkah maka pangarika. Iya, tetuanian kita sakti madungana, iya, tonton di pemutaning sira. Nah. Angreka pikanang jambu batu. Saksana. Né, tolih Sunda jadi. Wah, tonton, tonton, Upasunda. Waduh, metu keluar mulut. Upasunda. Iya, tanante kakenuri. Apa ya kenate ini rasane? Upasunda. Wah, tadi ampun, ampun, kemudian kita Sunda kalau. Eh, Upasunda. Apa tepuk waké né penadian I Sunda? Oh, tiang. Eh, tolih, tolih. Upasunda. Eh, Upasunda. Tonton, tonton, pemurtian Sunda kaya. Né tolih penadian ané madan I Sunda. Yan tubuh kita beriak. Yan saja mula cai di mana kesatria. Ada, ada, ada. Rebut sira Sunda. Né arep, né rebut jani né madan I Sunda. Uli wau samangkana mabangkan wadya. Sunda. Jangkah pumakah punganika. Eh, Sunda, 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 kéngkén. Iya, iya, Upasunda tanah pemudi di karapan, anget di kanang pemudian. Wéh, apin kéto nyén pamurtian ragané? Né, Sang Jerih, sing jerik setapak. Iya, iya, yukti kita purwira, kénak. Yan saja nyén purwira jani. Lawan ulun wipraya kamagudi kawisesanta. Wéh. Among jiwa pramananta. Ulang, ulang. Wah, kasaba. Kasadia. Déwa Ratu. Makecereng guminé. Sang Praga Wikan, Sang Praga Sidi. Rikala anu nyuti rupa Déwa Ratu. Tuh, geget nyaih luwih Betari. Pamurtian Sang Sunda. Among ya tujuan. Wah. Saksana. Upasana. Adiang punapa kita kepang kabeh? Dadi melaib cai Upasana. Aduh, oleh kita nganggo cekanu. Wéh, mana cai besik? Wataken Paduka Betara Betari bareng swarga loka. Aduh, Déwata Nawa Sanga sing bani. Tekian kamajan Sunda. Lan kita berlatak kadang raga. Belah-belah kan ada kadang ngabung jiwa permananda ini. Ya, ayo samangkana kang ngerkep kanang jago batu. Ya, teka medal kawisayanan sira. Kuasa. Mapan ulun. Ampun, pawekuaran Hyang Paduka. Wenang, ulun ngatak-atak sisianing ulun bersama. Waduh, sisian Sunda kaya mangkin. Wenang ing ulun ngawak wataken liak. Yén camat memedi dunya. Wah! Wapan Sunda sampun pawekuaran nugraha ring Hyang Paduka Betara. Wenang ing ulun ngawak ring sekapé. Oh, kita pulang ke Tuhan kita. Maring Hyang Paduka Betara. Wapan ulun ngamanggiang Ratu Kunang Ratu. Paneluk paden kita. ribet. Osur. Osur lawan pun ada sira Sunda kaya. Wah, kini pengelanang patah geni marep jiwa darah. Yén nang aku maring pura. Metu geni petak, paduka Betara Suara Agung Ketua. Yén nang aku maring daksina. Metu geni bang marang nyetra. Paduka Betara Brahma sing ketuanan. Wabilang wakil pada. Iya. Iya. Iya, nang aku maring pasmu. Metu geni kuning maring ira. Paduka Betara Mahadewa sing ketuanan. Wabilang rupan. Ya. Ya. Iya, nang aku maring utara. Metu geni maring kami. Paduka Betara Wisnu asung Betara. Aku nawang panulu. Oh, nyuku tunggal aku maring sebuah waktu saja. Metu geni manca warna maring ubun-ubun. Paduka Betara Siwa, asung ketuanan. Waduh, nawa pangulun. Rasa natu manca warna. Metu geni ngabar-ngabar jiwa. Alila kita lawan sira, sira suka sira. Apa sampun kawan orang tahu? Ring sira yang patut kemutan. Umatat kumitetan wani aku. Upus. Apa ulun sampun ngrasa punang raja. Paling kita bagus saja. Melawana. Padawar kabeh. Apa? Rebut tiru pesanawa. Ah! War itu, itu. War pati blabar. Mati sira pasula. Rebut-rebut sira.